teupeue lé gob, nyan mandua boh buet na. Peutama hana galak dikeunali lé gob. Dan bék jeuet keu saboh tren peumahaman bahasa, geutanyoe ureuëng galak hana galak dikeunali lé gob, nyan pih hana geuyue. Lagée jak droe, lagée na droe laju. Sehingga dalam kajian para ulama sufi neupeugah na padub-padub boh macam gaya tipologi manusia, na tipe ureuëng nyang beda-beda. Seudia jih geutanyoe sedapat mungkin, seupaya mungkin untuk mampu menyembunyikan diri dalam beramal, untuk tidak pernah ada rasa nyaman, senang, cok bahagia ketika kebaikan-kebaikan itu diketahui manusia. Di antaranya neupeugah, pernah geudapati lé ulama sufi kelompok-kelompok manusia yang beramal karena Allah, namun sedikit sekali di antara mereka beramal kepada Allah yang tidak pernah terjadi dengan segala upaya menyembunyikan amal untuk tidak diketahui manusia. Pada akhirnya iteupeue lé ureuëng. Ya, meunyoe iteupeue keudroe, asai bék meuefek kepada jiwa geutanyoe untuk na rasa seunang ka iteupeue amai lôn lé gob, nyan hana menjadi pengaruh kepada rusak amal. Ya, di antaranya neupeugah, ada sejumlah manusia yang mereka hafal Quran. Dan hafai Quran geuhnyan hana iteupeue lé ureuëng. Itanyoe inoe na hafai Quran, ladôm beudôh mak ngai haju aneuëk bak pesantren tahfiz. Ha, watée ka jeuet hafai Quran aneuëk meusibok deungon mita lapangan keureuja. Na cit. Rata ureuëng geupeugah nyoe lôn pak ka hafai Quran ka 30 juz, pat jeuet neupaké. Meunyoe 30 juz Quran ka jeuet hafai hana pat paké, dah hana geutupat paké, ka gurgoe cit ka nyan ni. Hai aneuëk ka 30 juz Quran hana geutupat paké lom. Mantong-mantong ureuëng pat jeuet paké. Ya, terkadang kon reuloh aneuëk, reuloh ureuëng chik. Jadi, itreun gen nyan keu reuloh aneuëk. Karena di mak ngon ayah geupike hafid Quran nyan job ekonomi. Karena meugah aneuëk gob ka jeuet hafai Quran ka iba u Arab. Aneuëk gob ka jeuet hafai Quran meuteumong beasiswa. Aneuëk gob ka jeuet hafai Quran meuteumong sikula, apa kan, kuliah fakultas gratis, hana payah tes, hana payah biaya. Aneuëk gob jeuet hafai Quran, ka jeuet keu imum chik, ka jeuet keu imam masjid pulan, gaji 8, 10 juta sekian. Sedianya Al-Quran nyan adalah saboh, apa kan, permata yang paling berharga yang hana mampu diukur oleh harga dunia. Tapi karena ureuëng chik hana muphom, mungkin watée geujak jok beuet kon karena lam feeling geuhnyan, bayangan nyan, meunyoe hafai Quran sekian pasti aneuëk lôn hebat. Jadi geuhnyan hafai Quran hanya bayangan hebat, kon bayangan amal dan keilmuan. Lagée geutanyoe meuratéb cit, lagée geutanyoe seumayang duha, seumayang tasbih dan segala macam tahajud malam, bayangan keu mudah rezeki. Nyan hinan sagai nyang konyol tiang, nyan leuhek tanyoe ibadah cala-cala, bayangan keu meutamah breueh laré lam tem. Adaklah beumeutamah péng. Nyan bayangan. Jadi kekeliruan nyan lumrah terjadi. Ya, sehingga geupeugah lé ulama sufi, sudah sedemikian lama dia menghafal Al-Quran, tidak pernah ada seorang pun paham tentang kemampuan hafalnya, namun pada akhirnya seseorang memahami tentang hafiznya. Geugob teupeue tanyoe hafid hana masalah nyan. Gob phom tanyoe alim hana masalah. Nyang bék meurasa bahagia iteupeue gob nyang ka ituri lôn ureuëng alim. Nyan nyang meupeunyakét tanyoe. Keu ka iteupeue lôn dermawan, keu ka iteupeue lôn geumaséh, keu ka imuphom lé ureuëng le peumberian lôn, nyan sagai nyang geularang bak geutanyoe. Nyan geuyue lawan sedapat mungkin. Bahwa ketika trok penyakit-penyakit yang merusak jiwa tanyoe nyan, apapun pemberian tanyoe beri harus na upaya tanyoe tameungerti bahwa itu tidak ada nilainya. Tidak seberapa harganya dibanding dengan murah hamba-hamba Allah yang lain. Bék lé tapike keu murah Allah. Meuseu tapeugah tanyoe na seudeukah 1 juta, igob na seudeukah 10 juta. Tabayang seudeukah geutanyoe 50 juta, igob pernah 100 juta, malah 1 miliar. Malah igob saboh seumeujid ipeugét sidroe, hana goe karu. Ha, itanyoe barô 100 juta tameuseudeukah, harati uroe tatanyong peue ka lheueh peugét panitia. Nyan bék sampai ngendap péng di rekening nyan. Ilôn berharap péng lôn beuputa beugeupakè. Hana soh protes tingkat nyan di tanyoe. Nyoe tugaih meuseudeukah. Nyang mengurusi bidang nyoe kheun amanah. Nyang panitia bék geupeukara péng gob lam rekening bank. Tukang urus meuseujid, tukang urus pesantren, tukang urus panti, tukang urus segala macam bidang-bidang sosial. Nyan bèk geujak peuaneuk péng geuh nyan bak deposito. Nyan nyang salah. Iyue ijok péng gob, iyue membangun, kon iyue ngeundap inan hana teumeung peugöt geuh nyan. Meunyoe kira-kira sibuk, hana siap membangun, hana siap berkontribusi untuk kepentingan sosial, nyan leubeh gèt piôh laju. Nyoe beurangkat petugas laju. Tuha peuet, pejabat gampông, aparat gampông, imum, imum chik, imum gampông. Tidak punya kesiapan waktu untuk berbuat dengan masyarakat, piôh mantong bah keureuja gob. Karena itu mendatangkan fitnah geupeugah. Nah, fitnah. Beu-o gob ipeubuet kebaikan gara-gara geutanyoe ka panggang inan. Ikheun lé ureueng, peue tajok péng, tadeungoe pengumuman 1 miliar, geupeugöt dan teupeu. Peue gak keubah péng geutanyoe. Jadi ka geubeu-o ureueng seudeukah, gara-gara sikap tanyoe beu-o gob meuseudeukah meuagama. Gara-gara cara geutanyoe beu-o gob untuk mendalami agama. Nyan geularang lé agama. Pat dali jih? Nyang akan teupeugah sigoe mungken. Nyang keu watèe Saidina Muaz geuimami seumbahyang keu keulompok peutani. Lheueh seumayang, geukheun, kana na jamaah nyang parak seumayang. Berarti na munafék lam kawan geutanyoe, geukheun. Teusinggung ureueng nyang deungoe, kana gobnyan geuparak seumayang. Di Muaz pun teusinggung, peue masalah jih parak seumayang. Beudôh lapor bak Rasulullah. Lheueh trok di bak Rasulullah, peue na keujadian. "Ya Rasulullah, meunyoe kon munafék, peue dasar jih parak seumayang?" Geujaweueb lé peutani, "Ya Rasulullah, lôn parak seumayang, ya Rasulullah, karena harôh neumeungerti bahwa lôn peutani. Dan tugas lôn setiap hari mengurusi dan memperbaiki tanaman-tanaman pertanian yang golom selesai. Malah le that nyang golom mampu lôn urus. Dan nyoe na nyang peureulèe lôn percepat." Ternyata watèe seumayang, Muaz neubaca Suratul Baqarah, nyan sangat menyakiti lôn, ya Rasulullah. Lôn merasa terganggu. Geupalek lé Rasulullah, "Afatanta li anta ya Muaz, innal munafirin." Peue fitnah Muaz nyang ka tapeugöt lé gata nyang menyebabkan umat iplueng dari gata? Nyan makna jih. Meunyoe nak baca surat Baqarah sidroe-droe ateueh bah habéh saboh surat, teuk seumayang suboh bah habéh surat Waqiah keu ayat, nyan keuh jamaah mahsurin geupeugah, jamaah nyang memang tanyoe hana lé meutamah, hana lé kureueng. Meunyoe kureueng mungken meutamah nyan ta. Cit ka teubatas jamaah sot-sot, tapi ureueng siap mandum. Nyan surat Waqiah laju ayat. Geupeugah lé Rasulullah, "Beuhati-hati geutanyoe nyang bak agama, jangan membuat sikap tanyoe menjadi ureueng malas beragama." Nyan geularang. Nyan lagèe ureueng seumeubeuet hana meutahu keu jeuem piôh keunan. Geuseumeubeuet dari Isya keu nyan paih meutindeh jeuem bak poh 12 geupiôh tiga. Peue risiko jih? Nyang teungeut-teungeut laju, nyang haiek-haiek laju, nyang sampai hana jak lé, dari 20 limong tinggai. Geularang cit lam agama. Hanjeuet lagèe heuek tanyoe keuh. Mengertilah dengan keadaan jamaah di likot geutanyoe. Meunyoe bak surah ureueng seumayang, na nyang sakét, na nyang udhur ka tuha, na nyang meukarat, na nyang sibuk, na nyang musafir. Jadi harus ada banyak pemahaman tentang mengerti dengan keadaan ureueng di likot tanyoe. Ya. Dari sejumlah perjalanan-perjalanan agama, terkadang geutanyoe tapike ka tapeubuet göt. Padahai göt nyang tapeubuet han sép pemahaman nyang menyebabkan ureueng ka iplueng dari sikap geutanyoe. Kon iplueng bak geutanyoe, iplueng dari agama karena geutanyoe. Dan wak geutanyoe. Ya ladôm cit ka tadeungoe ikheun. Irok meunyoe teuh nyan na seudeukah lé keunan. Cit ka tateupeue berarti keramè dah hana disukai geutanyoe. Nyan harôh mengerti cit tanyoe. Cok langkah surot silapih pakon. Demi agama supaya lebih berkembang, jangan terhambat agama karena sikap geutanyoe. Ya, ka. Óh lheueh nyan, neupeugah lom lé ulama sufi, "Aku dapati seorang lelaki geuéh ngon sidroe peurumoh, geumudeb nyang ka beureuthon-thon, malah geuéh saboh bantai. Namun sepanjang malam dia menangis, peurumoh hana geuteupeue gobnyan geurô ié mata di sepanjang malam, karena risau dengan kesusahan tentang amalnya, risau tentang keselamatannya di hadapan Allah, dan risau tentang jawabannya untuk Allah." Igan gohlom ék geupeuseulamat droe, gohlom ék geujaweueb kiban singoh nyan di hadapan Allah. Rô ié mata geusabe karena kegelisahan dan kerinduan. Ya, hana soe teupeue. 20 thon ka geuéh ngon peurumoh nyang saboh bantai, han teupeue lé ureuëng saboh bantai gobnyan na geuklik malam atas kegelisahannya. Nyan ban rahasia amal. Nyang saboh teuk, ureuëng seumayang sepanjang hari, sepanjang malam, nyang seumayang berjamaah maupun seumayang sidroe, malah geurok ie mata lam seumayang, geudong bak saf pertama. Andaikan dia di saf pertama, nyan ureuëng kiri kanan saf hana mengerti gobnyan menangis. Hana iteupeue. Kon peugöt-peugöt klik lagée lam YouTube video neu nyang kana kai baca ayat sedih kai klik, imum geuklik terjemah likot. Nyoe kan arti bukan jak peusalah gob peubuet beutôi. Cara peubuet beutôi, tapi sikap bapeubuet kadang na nyang salah. Klik ipeugöt, kon peugöt klik. Memang beutôi-beutôi teuklik karena weueh dan khawatir tentang ayat-ayat azab nyang baca tentang kesulitan-kesulitan azab, tentang bahaya-bahaya di perjalanan mahsyar. Kon peugöt klik. Dari phon kon dibaca beuklik. Dan dimu mita irama, baca irama beuseudeh beuklik. Nyan pih kon. Geuyue baca beugöt, su kon geuyue peugöt-peugöt. Nyoe peue irama kubang meukeunong jamaah nyan hana geuyue beumeunan. Ya, mai kan ka payah ni. Lagée ureuëng seumeubeuet ureuëng ceuramah. Wah, ureuëng geukheun, "Oh, man alhamdulillah dahsyat that ceuramah uroe nyoe, hai mak hai, hai teungku hai pakon." Ban saboh teumeuji ureuëng iklik. Ci jak pareksa, jak tanyong lé pakon neuklik. Rupanya tiep-tiep kaji klik berbeda-beda, bervariasi. Ladôm dan klik. Hai kana gob kai klik meudum kaweuh, ilong pih weueh aku kheun. Klik ateueh klik gob kana ka ramé ureuëng klik, lagée klik bak ureuëng maté. Nan eu klik tajak ureuëng maté. Mandum ka mirah mata, ka rhot ie mata, mandum ka gosok, ka musok-musok. Ih, geutanyoe pih leupeh bulée, ban ta-eu gob musok-musok, geutanyoe pih klik. Kan meratapi kematian ni tanyoe taklik, kana taklik ateueh ureuëng klik nyan, kaweuh ta-eu nyang klik, taklik geutanyoe. Larut keunan. Larut dalam kesedihan. Bukan bersedih dia, cuma larut mantong. Klik cit. Klik ureuëng deungoe ceuramah kon klik insaf. Nyang geupeureulée klik kana geusadaran insaf ateueh keukeliruan wab geudeungoe peue nyang geupeugah kebaikan dan keubeunaran nyan. Sadar gobnyan, teuklik geuh kana keusalahan. Kon geuklik keuco nyoe, klik pih na klik keuco nyan, nyang klik keuco keuh nyan. Mangat nyang gab imbang, mandum gob geuklik, masa tanyoe hana taklik. Abu kok hayeue peugah haba dan cukup dahsyat beuhaba, keujeuh hana taklik teuh. Ya, tapi meunyoe taklik larut dengan suasana lagée larut dengan sejarah Rasulullah, weueh teuh, nyan kon peugöt-peugöt. Watée neudeungoe sejarah Maulid tentang Rasulullah, pakiban keusulitan Rasulullah, pakiban hijrah Rasulullah, pakiban Rasulullah dipeunaweung lé awan, pakiban Rasulullah bersukacita dengan kepergian keluarga, pakiban susah payah Rasulullah, nyan weueh keu sejarah hék Nabi, nyan ibadah nyan. Nyan kon peugöt-peugöt nyan. Deungoe tabaca larut tanyoe. Deungoe tabaca sejarah, larut tanyoe dalam kesedihan. Weueh ateueh upaya perjuangan Rasulullah nyang mendapat pahala. Nyang kon peugöt-peugöt klik. Nyang keujeuet adak tajak beuet deungon taklik beuklik droe teuh bèk klik gob. Ya, jadi bèk neupike droe, mereka klik ureuëng saboh teumeuji neupike nyan cukup bereh ka. Tetek cek kon. Ilong na bukti. Bukti kamoe watée nyan ipeugöt saboh peunataran LDK di Politeknik bak fakultas. Malam terakhir ipeugöt renungan suci, poh 3 malam ipeugöt lé dosen. Ya, kan? Jadi, sejumlah mahasiswa dan aneuk sikula MAN dan napa di bawah pesantren, ka klik mandum malam nyan. Karena deungoe ceuramah, ipeuleueh lampu lé sidroe dosen dan profesor geuceuramah, peuleueh lampu phon diazan, tueng seumayang, azan, alèh deungoe ceuramah, peuleueh lampu. Peugah tentang akhirat-akhirat saja, maté saja. Ya, hana nyang syahdu bacut pih, mandum masalah maté, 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 gelisah dan bahaya-bahaya. Klik mandum. Nyang hana klik, na padum droe masôk lôn hana klik cit. Aléh kana batat até, aléh kana brôk akai. Pokok jih lôn hana klik. Ie seumayang hana tueng layan. Kana bèk terikat dengan baiat. Lheueh seuleusai klik poh 3 malam karab poh 4, woe u asrama. Lôn tanyong teuk bak ngon rekan-rekan nyang dari mahasiswa dan nyang dari sikula. Na aneuk MAN padum droe. Lôn tanyong, "Pakon teuma neuklik droen phon lôn, that dahsyat neuklik?" "Teuingat ku teungku ayah teungku gampông, hék that keureuja." Ho masalah klik, nyan salah aju judul klik. Judul peugah haba masalah azeub, masalah siksa, masalah dosa. Enteuk taklik judul jih masalah hék ayah keureuja, nyan salah nyan. Kan? Tapeugah masalah azeueb, judul klik kana keunong cuti, tacuti bak phai. Iklik. Puam iklik kana ka peudeh phai meucupet. Salah cit. Maka entai klik nyan beubeutôi judul. Nyang keujeuet klik pun payah peurunoe, entai neuneuk klik kiban. Nyan nyang suluk-suluk, nyang jak keuluwa nyan entai neuneuk klik kiban. Tahapan neuék keu klik jeuet meurunoe lé, kiban susah udeb, kiban susah mak, kiban susah ayah, kiban peurjalanan geutanyoe lagée nyoe. Sehingga trok bak maksud, payah beuna soe tuntun. Bék entai taklik kamoe Iblih, lheueh klik muphom paling bahagia dahsyat that, ie mata nyoe adalah penghapus dosa. Tapike nyoe ka gleh dosa, padahai entai taklik salah cara meutamah dosa. Nyan ka. Kemudian neupeugah lom, padit na le ureuëng-ureuëng beuramal nyang sedianya amal geuhnyan ka begitu lama tersembunyi, ka menjadi deposit untuk mendapat hasil di akhirat, ternyata pada sekali waktu amal tersebut muncul diketahui. Di saat nyan keuh geuhnyan cok seunang bacut, cok rahah, ada rasa bahagia dengan amalnya yang ka terpublikasi. Ya, tapi arah mantong lagée ata likot. Meunyoe sejarah lagée di likot, walaka ajrani, ajrun ala sirrati wa ajrun ala niyati. Saboh untuk masalah som, geubi pahala, saboh untuk masalah menampakkan. Liman arada bil iqtida, bagi ureuëng nyang na potensi, geuhnyan ureuëng alim dan beliau seorang guru yang sudah aman dirinya, supaya ureuëng termotivasi untuk mengikuti. Nyan laén judul. Jadi, kon mandum jipeugah-peugah klik nyang keujeuet, geutanyoe nyang teka saleh teuh, bék salah ada jeuet. Jadi, saleh nyan na jenjang jih cit, na latar belakang jih untuk ureuëng jeuet keu saleh. Kon lhée goe duek-duek meureumpok kupi, meurumpok ngon teungku, meurumpok ngon abu, cok ijazah, tamong tarekat, ka peugah droe, ka nyoe, ka jih, ka meuratéb, peugah syeuruga neuraka, sang-sang ka geutanyoe ju ka béreh dumpeue. Entai tacék ka meuhantu jiwa, sang-sang gob salah mandum, nyan ka masalah. Sang-sang gob hana iwirid lagée geuhnyan wirid, nyan ka masalah. Sang-sang gob hana pernah meunangisi dosa lagée geuhnyan klik, nyan ka masalah. Sang-sang gob meunyoe hana ijak ngon geuhnyan nyang gagap garam gleh ureuëng. Meunyoe galam iseukot, iseutôt, ijimat, ijak ridak geuhnyan, galam iduek lam halakah geuhnyan, nyan galam béreh ureuëng. Pat tareunungi ata nyan ungoe. Lagée takeunali lé sidroe ureuëng geukheun kriet keu sidroe ureuëng, peue dasar geukheun? Kriet that teungku haji nyan. Kriet that bapak nyan. Kriet that teungku nyan. Pakon? Bantuan talakée hana geujaweueb. Keujeuet kriet. Ya, entai tacék karena tamak nyang na bak geutanyoe, maka akan takesimpulan ureuëng nyang tatuju menjadi kikir. Taboh saboh judul teuh. Deungoe taseumayang inan ipiôh ureuëng itreun moto itamong keunoe lam seumeujid. Sapeue hana ijok geutanyoe? Na pernah takheun kriet? Hai ureuëng trok, trok tamong duek seumeujid nyang pat, pat kulah pat. Rat deh teungku. Lôn nak seumayang. Gét. Dari pat, dari Banda Aceh. Nangkah Medan siat. Bak aneuk miet sakét. Seumayang. Geuteubiet geujak meunan. Na takheun kriet? Hana. Pakon hana takheun? Karena geutanyoe hana tahajati sesuatu bak ureuëng nyan, maka hana simpel keu ureuëng nyan peue nyang peureulée taleubeul. Tapi karena ka tatuju keu ureuëng nyan, teuhei bin, teuh jih hana berkemampuan, dan gagal mungkin, aju kesimpulan, kriet that geuh nyan. Meuseu makna ureuëng hana ibi sapeue geutanyoe jeuet keu kriet, mamandum ureuëng donya ihantam jok geutanyoe meukriet mandum. Ya, meunyoe kriet dalam uraian nyang ka lheueh tabaca likot na cit geutuléh. Walau dia sudah berbuat, tapi dia masih dianggap kikir. Mantong kriet keuh. Kiban geupeugah likot geupeugah. Geumeuseudeukah infak hana layak dengan kemampuan dan kekayaan, nyan kriet guna. Geuh nyan layak geumeuinfak 10 juta, 50 juta, 20 juta. Kan hana kekayaan keu sekilan miliar. Meunyoe infak geuh nyan 100 ribée ngon 1 juta, sama ngon ureuëng meuharga 100 juta cit geuh nyan. 1 juta cit meuseudeukah, 100 ribée cit. Ureuëng becak pih geuyue meuseudeukah 100 ribée, itanyoe nyang harta miliaran pih 100 ribée. Nyang teutanyong, soe nyang kriet, soe nyang geumaséh. Berarti kriet nyang kaya karena infaknya tidak imbang dengan hartanya. Sakha kheun murah ureuëng becak, kareuna gobnyan geumeuseudeukah 100 ribée nyang geuwoe rumoh teuh hana lé saldo laén. Singoh geuwoe becak ulang. Ya. Nyan raknan beuna pendalaman jiwa geutanyoe. Baik untuk beramal, baik untuk berbuat. Ya, mana. Jadi hana bagah-bagah, tapi kesimpulan keudroe dalam jiwa untuk tameungerti bahwa untuk mencapai amal yang sempurna nyan geuyue lawan. Hasrat jiwa untuk dikenali, dimengerti, mau diberi penghargaan sedikit banyaknya, paling tidak geutanyoe hana dikomplain dengan peue nyang ka tapeubuet. Ha, nyan geuyue lawan. Meuseu hana talawan, nyan ka hana hasil geutanyoe. Hana hasil. Lagée ureuëng meukat kana, keudè tetangga ngon keudè tetangga beungèh, pakon keudè ranoe ramé ureuëng tamong, keudè ramé ureuëng tamong. Asai ramé tok ureuëng ranoe teutap teusinggung, beungèh, geuh geuteupeue-teupeue meukheun, geusipak droe geuradé, geupéh bintéh, pokok jih beumeunganggu ureuëng ranoe. Nyang meunan. Ya kan, nyan hana perasaan dalam jual beli kan. Ureuëng seumeubeuet meunan cit beungèh keu jamaah bak gob kana ramé. Iganyan hai seumeubeuet hana meutamah-meutamah ureuëng. Ya, teusinggung cit. Nyan geuyue lawan. Lawan. Karena rezeki geutanyoe bukan hana terbatas dengan seberapa banyak pembeli, dengan seberapa banyak mata barang. Nyan hana dibatasi oleh seberapa pembeli dan seberapa banyak mata barang yang na lam toko akan menjadi ukuran padit rezeki geutanyoe. Nyan tidak menjadi ukuran. Ukuran rezeki, umu 120 uroe lam kandungan mak, dalam rahim ureuëng chik, sudah ada penentuan berapa takaran rezekinya. Nyan sagai. Soai meukat-meukat aju. Maka hana peureulée teusinggung keu tetangga laén sampéng nyang laréh jih. Ya, ban. Meuseu takaji rat nyan, isinyoe brat laréh, le harta, ék umu. I geutanyoe dit laréh, brat lagot, payah lagot, kureueng lagot, panyang umu. Pakon meunan? Ka lheueh na takaran, ureuëng nyang ék umu geupeucupat ubena kana watée ka trok tép abéh umu, nyan ka abéh jatah ié, ka abéh jatah makanan, ka abéh jatah, ka abéh jatah mandum. Maka geutanyoe nyang teulambat-lambat geupeuhambat-lambat di Allah nyan, karena keuneuk tamah, karena itu nak memang jatah umu panyang, trok 70 umu. Maté bak rak laci keudè. Pak abéh umu lam laci paté na. Beutingat teuk, pakon meunan geupeulangah, kana geutanyoe umu 70 baru abéh jatah rezeki, maka geupeulambat-lambat lé Allah, cuma meunan geudesain. I Teungku Radeh 50 umu, ka innalillahi, tanyoe na 20 sekian teuk teumeuwéh-wéh lam donya. Nyan salah saboh untuk teumeuwéh-wéh, meusti tateupeue puta rahsia lagée nyan paling tidak. Geupeulambat-lambat, geupeutelat-peutelat, hai bayeue utang, meukarat mita rezeki, ipeungeut, nyang keuh meunan judul, mungken nyoe umu panyang rokok. Jadi, geubi masalah lé Allah sehingga terlambat, tersendat. Maka hana suah beungéh tanyoe keu masalah nyan. Ketika beungéh baru pilih judul. Peue alasan beungéh keu ureuëng hana bayeue utang? Kon karena utang tanyoe, karena jih berbuat salah menjahati orang ketika dia punya kemampuan. Kon masalah hana bayeue utang tanyoe, termasuk watée nyan roh dizalimi geutanyoe. Meuseu jih singoh meutheun utang gob hana bayeue, beubeungéh teuh cit kana buet zalimi gob, salah lah agama. Ikheun, ilong hai kupike utang, utang lôn, hana teungoh hana bayeue, siribée teungoh. Nyan pih bék meunan. Bék pike sai utang tanyoe beres, utang gob, oh, mina. Utang gob hana kabayeue, hana urusan ngon lôn. Memang hana urusan. Tapi rot segi amar ma'ruf nahi mungkar, urusan teutap payah peugah. Nyoe utang lôn ka neutunai. Mudah-mudahan hak deungon gob nyang laén juga neutunai. Bék dosa teuh deungon Allah. Ikheun, ka teueng kupeuglah utang droen ka lheueh tuwah, tapi nyang ceuramah ni ikheun, itamah ikheun kan. Nyan bék beungéh teuh teuka itamah ceuramah teuh tanyoe, tanyoe. Gét, bang, tugaih lôn, lôn sampaikan ka selesai. Dan droeneuh tanyoe ka selesai, lakée di. Bék tersinggung. Ketika jih hana menerima, itu bék beungéh teuh. Itu hana kapasitas jak paksa gob beuitueng. Karena ya muqallibal qulub, yang balik-balik até, menolak dan menerima, nyan kapasitas hak penuh Allah. Tanyoe peugah sagai. Itueng, alhamdulillah. Hai tueng, berarti tanyoe mantong panyang perjalanan. Ya, maka lawan geupeugah, setiap goncangan jiwa geutanyoe yang merasa nyaman diketahui kebaikan tanyoe lé gob untuk cok senang, cok bahagia, nyan lawan. Tidak seberapa kebaikan nyoe. Hana seberapa fungsi kehormatan nyang peubuet nyoe, mantong le that gob peubuet laén. Paling tidak. Atau paling tidak geutanyoe tabuka koreksi kekurangan keaiban droe teuh. Barô ubit, bacut, ubit that-that lôn peubuet keubaikan. Karena mantong le that keuaiban. Ya. Ka. Nyang beutôi lah? Peue? Ha, kiban, teman? Kiban, kiban? Oh, taroe keu puroe, peue kriet, kan? Nyoe cit keu kucalok tanyoe nyoe. Urusan ngon gob. Nyan ata droe dumpeue droe teuh peue kriet peue urusan gob. Meunyoe ék jaweueb biet-biet ata droe, nyan beutôi. Tapi meunyoe han ék tapeutanggungjawabkan nyan biet-biet ata droe, salah. Teuh contoh. Bantuan sosial ka teukumpul dalam tanggungan tanyoe. Iyue bagi fakir miskin. Han tabi, ikheun kriet. Urusan nyan hak lôn, barang lôn. Kon jawab jih. Nyan kon hak droe, kon barang droe. Droe hanya tugas menyalurkan sebagai agen, sebagai organisasi ormas lah. Penyalur. Nyoe geutanyoe nyoe ormas nyoe geujok lé Allah. Nikmat-nikmat Allah ka lheueh geutitip bak jaroe geutanyoe bacut sapo. Keuhormatan, keukayaan dan jabatan geutitip lé Allah bacut sapo bak jaroe. Geuyue salurkan pada nyang beurhak. Hana tasalurkan kadar nyang sesuai, nyoe keunyoe salah deungon keuadilan dan salah deungon aturan. Nyang keu nyan. Nyan tan kucalok peugah beutôi, meunyoe memang hakikatnya ata droe ka beutôi, meukriet laju. Tapi meunyoe hakikat kon ata droe teuh titipan Allah, geutanyoe nyoe agen sagai, hanya menyalur. Nyan salah jih geutanyoe kucalok. Ya. Itanyoe hak puta meunyoe kheun Abu Tuwot teunyang, pat beda kaya ureuëng ulama Abu ngon kaya ureuëng biasa. Beda teungku keu Abu. Kaya ulama éh jaroe nyoe éh noe, éh kuek nyoe geupeugah. Meunyoe kaya ureuëng jahé, ureuëng awam, nyan kon éh noe, itamong rak urat nyoe tumboh lam até. Nyan hana tuwah rayeuk that kaya ri. Saboh kios dak binéh lorong mantong ka jeuet keu alasan mengganggu tanyoe. Pakon kana itamong lam até, lam até teuh lumpo-lumpo kheun teubawa-bawa dalam seumayang, teungeut-teungeut jaga teuka hareuta nyan. Tapi di ulama sedemikian banyak hartanya hana mempengaruhi jiwanya ketika geuta'abud keu Allah, nyan hana mengganggu. Keubukti, ulama-ulama nyang saleh nyang awai-awai, meunan cit ulama-ulama nyang saleh nyang jinoe-jinoe, hana mengganggu keu nyan geusampaikan syariat, tugas fungsi nyan sebagai dakwah, geuseumeubeuet hana mengganggu. Malah ulama-ulama awai kan na nyang hireuen-hireuen teuh. Kiban sejarah kan geuh lé sidroe ulama. Kaya that ulama nyoe, geujak ulama brat lom kaya. Geubileueng péng teubiet ikeue nyang geubileueng. Geupike, gura cit, masa ulama udah sibuk geubileueng-bileueng geura tu. Ya, Pak. Watée geutanyong, "Ya Syekh, keu jeuet jai that hareuta droeneuh keu?" Ya, Pak. Lôn kana lôn tuoh manfaat hareuta untuk kebaikan. Bahlui keudeh. Nyang masalah, ureuëng awam, ureuëng jahé, ureuëng mungkar, hana itoh manfaat hareuta untuk kebaikan, nyan salah hareuta bak jih. Nyan jawaban geupeugah. Maka gét ureuëng alim kaya, gét ureuëng saleh kaya. Karena manfaat hareuta geuteupeue. Soe peureulée geubantu? Nyang watée sejarah Imam Malik, Imam Syafi'i. I gata uroe nyoe jak beuet laju bak leubeh nyang leubeh hayeue lom, nyang pat méuh seukian cok paket beurangkat, beualim ngon méuh nyan. Nyan meunan teuh geujok. Teuh geujok meunyoe pasai geujok, nyoe 100 juta droeneuh jak beuet laju saat. Nyoe keuh nyoe nyang aneh teupeugah keunan. Lheueh nyoe tabahasa, ya Allah, ka teubeuet labang bumoe dum nyang na di Aceh Timu dan di Aceh laén. Ulama-ulama, ureuëng-ureuëng alim nyang saleh ka abéh meuninggai neuwoe bak Allah. Itu tateupeue labang ka teubeuet. Itu tateupeue ulama ka abéh woe. Aneuk saboh hana jak beuet, nyan peue ceurita nyan? Nyan peue ceurita? Aneuk hana jijak keubah mak beuet. Hawa keu ureuëng malém maté. Tapi aneuk tapeumaté kon bak teumpat ureuëng malém. Maka aneh, ya? Jadi teugaga pada peugah, sayang ulama geuh Allah. Pih tanyong padum na niat beuet hana. Pun niat peugah si munafék kadang. Ha, tak payah takheun meunan. Memang ka beureugen teugaga. Pu peugah sayang keu ulama, jak beuet tan teugaga. Ci jak beuet kon arti hanjeuet peugah. Mah hanjeuet meupeugah pih jeuet, cuma hana cocok. Munafék meunan cara jih. Nyoe ikeue enggok, ilikot ya sek. Ya, meunyoe ka meunyoe uroe nyoe ulama ka dit, ci toh nyang na potensi beuet item beuet. Ladôm ka goe kheun. Ka iwoe si abang lôn kheun nyan. Ibeuet ka glah tujoh. Jeuet ibeuet, cuma beulanja lôn hana. Neujeuet tanyong, ibeuet malém jih, padum thon teuh ibeuet? 5, 10, bak lôn biaya. Neujeuet tanggong? Nyan baru na jawaban. Nyan hana peugah-peugah mantong ulama ka abéh umu, Allah. Na tapeusiapkan peungganti. Ka jeuet bak lôn jihad, infak jalan Allah, peumalém jih. Yue beuet, yue beuet mi. Lôn bantu bukon biaya perjalanan beuet dan biaya kebutuhan beuet jih. Tajeuet meunan, nyan baru mujahidin lillah, nyan baru ureuëng beutôi-beutôi memperjuangkan agama Allah. Kon bak muprang mantong. Geutanyoe bak mat beudé jeuet, watée hana pakai beudé, hana payah maté, ka hana jeuet lé. Peugah droe peujuang. Ya kan? Peugah droe siap bela agama. Hana pakai péng, hana habéh harta, hana jeuet. Toh contoh, jak duek bak teumpat beuet, neukeubah punyueng mantong ngon boh punggong. Peusiap punggong ju duek ateueh halakah meuseujid lagée nyoe, ateueh balée beuet ngon peupaih punyueng mantong bék teungeut. Deungoe beuet, na pakai modal, na habéh péng, na habéh nyawa, hana. Nyan pih ék, peue ta nyang ék. Ya, nyan teureunong laju. Nyoe bahasa agak kreueh tapeugah, lagée takheun kon tensi. Memang hanjeuet, hanjeuet seupele that tapeugah, hanjeuet reundah that su, hana geup padu. Ya, adak takeudi deungoe lé ureuëng, beurigén that, bau beurigén ni keudeh. Sabab tateupeue tanyoe hana lé, kan? Hana lé, ka abéh ureuëng-ureuëng malém, ureuëng-ureuëng saleh ka keuneuk tinggai sabe paih teudeueng nyan. Berarti ka keuneuk gulong tanyoe lé Allah. Nah, persiapkan tanyoe. Uju toh na aneuk tetangga nyang tem-tem beuet. Jok ju, walaupun hana malém sempurna, paling tidak enteuk lam lorong nyan jih kana kapasitas untuk bisa memperbaiki. Ka iwoe limong 10 thon keue, ka jeuet seumeubeuet, ka jeuet ibimbing manusia. Ka lapang dada geutanyoe dengan tanggungan dan kewajiban. Bék gadoh peugah-peugah ulama ka abéh meuninggai. Bantu ulama meusaboh tan. Ya kan? Uju, hai meunoe nyoe ulang-ulang peugah. Bék nyang na neuseumiké kiban cara tamah keudè, kiban cara tamah usaha, kiban cara tamah peurumoh, ya, ya, leupeng. Kiban cara tamah tanoh blang, kiban cara tamah bot nyang ureuëng mubuet, kiban cara tamah glé. Nyan mandum kan akan geugulong watée akhé donya, geugulong geupéh jeuet keu broh. Ureuëng nyoe kiban cara seumiké, kiban cara tamah ureuëng beuet, kiban cara tamah ureuëng seumeubeuet, kiban cara tamah ureuëng malém, saboh nyan kan pasti gadôh. Meunyoe masalah donya keunoe geupeugah, geupeugah cit keunoe. Imma engkau yang meninggalkan dunia, adakala dunia yang meninggalkan kau, nyoe keunoe keu tabeuet dia. Dua kemungkinan sagai nyang peuleueh donya. Meunyoe kon gata peulikot donya, pasti donya nyang peulikot gata. Keujadian laén hana. Nyang keu nyan. Nyan tateupeue, tiep uroe tarajah, tiep watée tapeugah. Tapi han trok-trok cit keunan pakon. Nyan payah meudoa, "Ya Allah." Nyan la haula wala quwata. Lheueh tateupeue, lheueh tadeungoe, jeuet mungkin mampu, tapi hana keumauan keunan. Nyang kiban. Inoe abéh tapeuleueh ju harta. 2022 kiamat donya. Peue ta arti harta nyan? Hana. Nyang na fa abqaita, yang hanya akan tinggal kekal bersamamu abadi selamanya, nyang tameuseudeukah, nyang tainfak, nyang tabantu, nyang taberi keu teutangga, keu keuluwarga, keu ureuëng sampéng, keu aneuk yatim, fakir miskin, teumpat-teumpat agama, nyang keu nyan nyang abqaita. Nyan nyang akan tinggal abadi bersama geutanyoe, hôi jak bersama geutanyoe. Taduek tareunong teungku. Uroe nyoe tanyoe gohlom deuh potensi ureuëng imeuhadu keupeuntengan agama deungon nyang bukan agama. Berarti tanyoe hana keukuatan peutheun. Neuyue peutheun agama bak teungku, bahasa sagai nyang na, teunaga hana, keukuatan hana. Yue peutheun agama bak ureuëng kaya nyang na harta, nyang na harta keumampuan beupikir hana. Tayue peutheun bak peujabat, kadang dua-dua hana, harta hana, teunaga hana, keumampuan hana. Nyang na wewenang, wewenang pih hana berfungsi. Soe peutheun agama? Nyan udeb. Ulang dengan isu COVID yang berkembang sudah mengarah ke bagaimana menghentikan salat berjamaah di masjid. Nyoe keuneuk na jawaban dah nyoe. Keuneuk na jawaban nyang ka tapeugah-peugah baroe kon, na sayang keu meuseujid neutamong. Bék enteuk kai tham kai itarek garis pembatas baru pakat demo baru karu. Enteuk hai bi lakée, enteuk yue tan tho tamong. Nyoe gata takheun, bék cit tapeusalah mutlak aturan. Peue hawa beunte tham baru reuncana tamong meuseujid. Peue beuet teukai tham hanjeuet beuet baru reuncana pajan tabeuet. Teuh tabeuet peugah beuet peugah teroris nanti. Melawan kebijakan pemerintah. Nyan baru neuma habéh, sehingga teusut nyoe-nyoe pat tapeugah beuet, tajak keunoe ilét keudeh, ka lagée ilét awak meukat sawu. 200 kemungkinan lagée nyan, karena geupeugah agama bak akhé jameun lagée ngon apui, nyan keu nyan makna. Lagée ngon apui, tareugam tutong, tapeuleueh, maté. Nyoe keunyoe kondisi nyang meurisaukan tanyoe di akhir zaman, agama tapertahankan semampu tanyoe akan berimbas dengan tragis. Risiko nyang tinggi. Tabiarkan terbawa arus, habéh. Hana lé sama sekali. Nyoe pikir-pikir, nyoe buet pemikiran. Ya, ka. Kemudian persoalan yang kedua, bahwa sungguh manusia ada baginya satu permata yang indah yang mungkin bahwa diambil permata tersebut dengan harga-harga yang sangat mahal, melebihi daripada harga-harga mata benda biasa. Ternyata faba'ahu bifalsin. Ternyata dia menjualnya dengan harga yang sangat rendah. Iron moto Alphard, yum satu koma sekian miliar. Neupeubloe keu gob 200 juta, ikheun lé ureueng, bukan nyang boh-boh harta ureueng. Nyang 500, 800 hendak tak tapeuduek aneuk simpang nyan, tatuléh tapajam pih na ureueng tanyong. Peue nyang meukarat that neujok péng 200. Ya, bah. Geukheun, bukankah itu satu kerugian yang menyolok, yang sangat besar? Dan sebagai bukti, peue bukti, ateueh brok pemahaman, ateueh brok pemikiran, atau ikheun ék akai, atau ikheun hana ileumé, atau ikheun hana pengetahuan, atau ikheun hana pemahaman. Bukan pungo kah ikheun? Nyan bahasa. Peue na peugah? Hai nyan moto saboh miliar nyan hana rhot péng lom, peue kapeubloe 200 juta. Tak teutreh droe keu ikheun. Ya, benar. Meunan cit geupeugah lé geutanyoe, ya kan? Maka apapun yang engkau capai, apapun yang dicapai oleh manusia, oleh hamba dengan amalnya dari makhluk, menyangkut dengan pujiannya, seluruh kehidupannya, harta bendanya, bila dibandingkan kepada ridha Allah dan syukur Allah, terima kasih Allah keu geutanyoe, sebutan Allah dan balasan pahala dari Allah, sungguh sangat sedikit harga dunia. Ibadah dua rakaat. Oh, Aisyah. Di, nyang hinan tasambung tadi. Ya, perbandingan harta benda dunia dengan apa kan, kehasilan akhirat apabila Allah. Untuk tasambung kembali di pertemuan yang akan datang. Terima kasih.